Николай Эттээнэп саха эр киһитин сиэринэн сааны кытта уон сааһыттан билсэн, элбэхтик булка сылдьыбыт киһи. 2000 сыллартан спортинг туһунан интэриэһиргээн, бэйэтэ дьарыктанан саҕалаабыт. Онтон 2011 сылтан республика, Россия араас таһымнардаах күрэхтэһиилэригэр кыттан, билигин муҥутаан дойду чөмпүйүөнүгэр тиийэ, уопсай аҕуһунтан тахса араас мэтээл хаһаайына. Муҥутаан этиһим чемпионат России кэнигэр бу иккис миэстэ команднай үрүҥ көмүс мэтээл. Уонна бу быйыл бу туохха барна куоракка били истибиккэ буолуо тугум кыһыл көмүс мэтээл бастакы миэстэ. Тоҕо сааһыран бакыттык буолан бу быйыл үрүннээн туохтар ветеран бу кэлин быйылгыттан супер ветеран диэн. Уонна бу Россия республика чемпионатыгар эмиэ бу кыһыл көмүстэр бааллар. Үрүҥ көмүстэр бронзалар. Урукку карьер сирин дэхсилээн, оҥорон 2013 сылтан саҕалаан манна спортиҥҥа аналлаах тутуулары тутан, сааннан ытарга аналлаах сир оҥосто сылдьар. Урукку өттүгэр барыта томтор көлүччэ айгын аппа-аппа иһили барытын оҥорон бу яһыйан бу көрөргүт. Бу күн аайы хунтаахыл тэҥнээн бүтэрдибит. Уонна ити тас өттүттэн кииригит тугу эмит олбуордаан лиистээн игиннээн тэһин. Бэйэ кыахпытыгар ол туохтан үс күн биирин курдук үлэ барда дии саныыбын. Бу сытар 12 метр үрдүктээх башня ол томтор үрдүгэр туруорулуннаҕына, итинтэн сааннан ытарга аналлаах тэриэккэлэри быраҕаттыыр массыыҥкалар үс араас таһымҥа туруоруллуохтара. Онтон хаҥас диэки көрдөхпүтүнэ, ол тутууттан кыһыннары спортиҥҥа эрчиллиэххэ сөп буолуоҕа. Ол көстөр бетоннай тутуу бар дии. Это комната хранения оружия диэн. Ити ирдэбилгэ эппиттиир оҥоһуллуохтаах. Исиэтэ түөрт ахан туматыр муостатын алларатты эмиэ онно халыҥнаах бетон аһалар түннүктээх буолуохтаах. Онтон Машинкалар таһа тураллар. 35 кырааскалы тыахха болора. Быйыл коммерческайа суох Үөһээ Бүлүү улууһугар спортинг сайдар киинэ диэн тэрилтэ арыйбыт уонна бу түөрт былаһааккалаах саанан ытарга аналлаах сир үлэҕэ киирдэҕинэ, манна дойду таһымнаах күрэхтэһиилэри ыытыахха сөп буолуоҕа. Евгения Барахов, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.